Бу түбэлтэ Сэбиэскэй былаас өрөгөйдөөн турар кэмигэр буолбут эбит. Сэттэ сыллар бүтүүлэригэр. Биллэрин курдук, урут холкуос саҕана сайын аайы дьон үксүн сайылыкка көһөн тахсар этилэр. Ол курдук сайын оннук иэринэн биир сыл эмиэ кыра бөһүөлэк олохтоохторо туттан-хаптан холкуос ынахтарын үүрсэн сайылыктарыгар көһөн тахсыбыттар. Көһөн кэлбиччэ ыаллар бары мустан кыра ыһыах тэрийбиттэр. Оҕолор биир кэм сыырдары-маардары биир гына сүүрүү-көтүү, улахан дьон уот тула мустан олорон кыһыҥҥы түгэннэрин, хайдах кыстаабыттарын кэпсэтэ сэһэргэһэ сылдьыбыттар. Ити күн ыраах оройуон кииниттэн хаҥа лабараан үөрэхтээх эдэр кыыс кэлиэхтээх эбит. Арай ол сырыттахтарына суолунан икки аттаах киһи иһэр үһү. Дьон бары кыыспыт дьэ иһэр эбит дии санаан, үөрэ даллаһа түспүттэр. Онтулара икки эр киһи буолан биэрэр. Аттаах дьон туох да ыксаабыттара бэрт сүрдээх эбит. Хубу ыстаннаран кэлэн уот тула олорор дьоҥҥо сиэр-туом быһыытынан дорооболоһоот, тиэрдиэхтээх сурахтарын этэ охсубуттар. Кэлиэхтээх кыыстара айаннаан иһэн массыына түҥнэстибитигэр түбэспит эбит. Ол саҕана улахан гаас массыынанан айанныыллара. Аттаах дьон этиэхтээх сурахтарын этэн, айан суолун диэки төттөрү тэбинэн турбуттар. Дьон бары санааҕа ылларан, хомунан ампаар дьиэлэригэр тарҕаспыттар. Ол киэһэ арай түүн үһүн хаҕана эмискэ улахан баҕайытык үстэ кыыс хаһыытыыра иһиллибит. Соһуйан, истибит дьон туран таһырдьа хаамыталаабыттар. Ким да, тугу да, кими даҕаны булбатах да, көрбөтөх даҕаны. Онтон иккис уонна үһүс түүннэригэр эмиэ оннук хатыламмыт. Дьон ыксаан барбыттар, сирдэрин аһатан көрбүттэр. Төрдүс түүннэригэр ол хаһыытыыр кыыстарын илэ бэйэтинэн һайылык ортотун диэккиннэн хаама сылдьарын көрбүттэр. Хас да киһи сүүрдэн кэлэн тутан ылаары гыммыттарыгар кыыстара сүтэн хаалбыт. Дьон үксэ соһуйан дьиэлэригэр хатанан кэбиспиттэр. Биир акаары ойон тахсан салгыҥҥа сааннан ытыалаабыт. Сарсыҥҥы күнүгэр биир кырдьаҕас эмээхсин утуйар уутуттан уһуктубатаҕа иһиллибит. Онтон өйүүҥҥү күнүгэр ол салгыны хаанынан ыппыт киһи дьиэтигэр хайдах эрэ гынан саатыгар дэҥнэммитэ иһиллибит. Үһүс күннэригэр ыанньыксыт кыргыттар сарсыарда ынах ыы олороннор сирэй көтө сылдьарын көрөллөр. Ол түүн арай хотоннорун өһүөтэ тостон, сууллан түһэн хас да тарбыйаҕы тоҕо баттыыр. Дьон ыксаан, ойуун ааттаах оҕонньору ыҥыттаран кыырдаллар. Кырдьаҕас бараары туран этэр: «Кыыскытын наһаа кэтэспиккит, сиэри-туому кэспиккит, анараа дойдутугар ыларын ылан барда, аны хордуо уһуоҕа» диэбит. Ол курдук, дьэ дьикти түгэннэр буолаталыыллар эбит. Бу түбэлтэни устудьуоннуу сылдьан, Тааттаттан сылдьар уолтан истибитим. Кырдьык эрэ, ымыйа эрэ, олоххо араас бары буолар.